معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن يوم الجمعة سيد الأيام وحج الفقراء وعيد المساكين. الخطبتان فيها تقومان مقام الركعتين من الظهر، فإذا صعد الخطيب على المنبر لا يتكلمن أحدكم، ومن يتكلم فقد لغوت، ومن لغى فلا جمعة له. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا لعلكم ترحمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على أشرف العرب والعجم وإمام مكة والمدينة والحرم، على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله وكفى، والعاقبة للتقوى، والسلام على من اتبع الهدى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، العالم السر وأخفى، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المجتبى. اللهم صل وسلم وبارك على نبيه المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي لأمته إلى هداية الله وجنته، هي أحسن المأوى وأبقى، وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اقتفى. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في كتابه المبين: يا أيها الذين
ma'as sadiqin. Hadirin rahimakumullah, marilah puji syukur tak terhingga patut untuk kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala karunia-Nya yang tak terhingga yang kita terima di dalam hidup ini, yang takkan pernah mampu untuk kita balas. Hanya dengan bersyukurlah, itulah sebagai pertanda kita menjadi hamba yang bertakwa. Hendaknya kita senantiasa meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dalam setiap kesempatan dan setiap waktu kita, karena dengan takwalah kita akan menjadi hamba yang bisa diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, baik di dalam kehidupan di dunia terlebih di kehidupan akhirat kelak. Hadirin rahimakumullah, pada kesempatan khutbah kali ini khatib ingin menyampaikan sebuah kisah inspiratif yang terjadi pada diri seorang Syekh Jalaluddin Rumi. Pada suatu malam, beliau mengundang gurunya Syekh Syamsuddin At-Tarbizi untuk hadir di rumahnya. Sang guru setelah menerima undangan dari muridnya langsung menyanggupi, dan pada malam tersebut langsung datang ke rumah Jalaluddin Rumi. Setelah hadir di rumah Syekh Jalaluddin Rumi dan makanan telah siap, tiba-tiba sang guru Syekh Syamsuddin At-Tabrizi meminta kepada sang murid Syekh Jalaluddin Ar-Rumi, "Wahai Jalaluddin Rumi, siapkan untukku sebotol arak." Sang murid Jalaluddin Rumi terkejut. "Apakah guru meminum arak?" "Iya." "Kemana akan aku mencari arak pada malam hari seperti ini? Dan tumben aku mengetahui guru adalah seorang peminum arak." Sang guru menyatakan, "Sekarang engkau tahu bahwa aku meminum arak, maka siapkanlah segera. Tapi kemana hendak aku mencari? Carilah di tempat orang berjualan. Tapi tak mungkin aku mencarinya, wahai guru. Aku terkenal di kota ini, terkenal menjadi seorang ulama yang zuhud, seorang yang zahid, seorang yang faqih. Akankah seorang ulama mencari sebotol arak?" Sang guru menyatakan, "Suruhlah pembantumu untuk membelinya." Jalaluddin Rumi menjawab, "Kalau aku menyatakan meminta kepada pembantuku untuk membelinya, maka aku akan menghinakan diriku, menjatuhkan nama baikku di hadapan pembantuku. Kalau memang begitu, engkaulah yang berangkat, wahai Rumi." Singkat cerita, berangkatlah Jalaluddin Rumi ke sebuah perkampungan sepi yang di sana ada kedai penjual arak. Dengan memakai jubah kebesarannya, setelah membeli, kemudian botol arak itu dimasukkan di dalam jubahnya. Syekh Jalaluddin Rumi tak pernah menyangka ternyata ada yang melihatnya, dan kemudian mengikuti kemana langkah Jalaluddin Rumi menuju. Semakin lama semakin banyaklah yang mengikuti Jalaluddin Rumi. Sesampainya di depan Masjid Jami, di situ seseorang yang mengikutinya teriak dengan lantang, "Wahai jamaah sekalian, lihatlah, inilah Jalaluddin Rumi, seorang ulama yang kita kenal zuhud, yang selama ini mengimami sholat fardu kita setiap hari, ternyata dia seorang peminum arak. Apakah layak kita untuk tetap mengikutinya? Lihatlah." Dan lama kemudian orang yang berteriak dengan lantang tersebut menyingkap jubah sang Syekh Jalaluddin Rumi. Terlihatlah botol minuman di dalam jubah tersebut. Tak berselang lama, semua masyarakat yang hadir pada malam itu langsung meludahi wajah Syekh Jalaluddin Rumi dan semua memukulinya. Bahkan ada yang berniat untuk membunuh Syekh Jalaluddin Rumi. Ketika proses ingin membunuh Jalaluddin Rumi, tiba-tiba teriakan lantang terdengar dari Syekh Syamsuddin At-Tabrizi, "Wahai orang-orang yang tak tahu malu, akankah engkau mempermalukan menyiksa seorang ulama yang faqih? Hanya gara-gara sebotol minuman engkau menyiksa seorang ulama besar yang selama ini engkau kagum-kagumi?" Para jamaah menjawab,
Dia seorang peminum arak ya Syekh. Lihatlah, ini bukan minuman arak. Ini adalah sebotol cuka untuk membuat masakan. Semua tidak percaya. Kemudian Syekh Syamsuddin At-Tabrizi mengambil botol tersebut dan membuka tutupnya. Kemudian menuangkan sedikit ke masing-masing tangan orang yang di sana. Setelah diciumi ternyata hanya isi dari botol tersebut hanyalah cuka untuk membuat masakan. Semua meminta maaf dan memukul kepala sendiri hanya untuk sebagai bentuk penyesalan. Semua bersujud meminta maaf ke Jalaluddin Rumi. Dan pada akhirnya satu persatu pergi meninggalkan mereka berdua. Setelah hanya tinggallah mereka berdua di hadapan masjid jami tersebut, Jalaluddin Rumi berkata kepada gurunya, "Wahai Syekh, apa sebenarnya yang engkau inginkan? Engkau hampir saja menjerumuskanku, menghilangkan nama baikku, menghancurkan kehormatanku. Apa sebenarnya yang engkau inginkan, wahai guru?" Syekh Syamsuddin At-Tabrizi dengan tersenyum menjawab, "Wahai Jalaluddin Rumi, lihatlah betapa orang awam begitu banyaknya yang mengagumimu, menghormatimu, menganggapmu sebagai seseorang yang berwibawa. Tapi lihatlah malam ini, hanya gara-gara botol yang mereka duga isinya adalah arak, mereka menghancurkanmu, meludahimu, bahkan berkeinginan untuk membunuhmu. Inikah kehormatan yang engkau perjuangkan selama ini? Akankah engkau seumur hidupmu hanya mengejar kehormatan di hadapan manusia? Lihatlah, manusia begitu menghormatimu, tapi hanya dengan hal sepele. Kehormatanmu selama ini tak ada artinya di hadapan sesama manusia. Lihatlah, wahai Rumi, hanya kehormatan manusiakah yang kau cari? Kalau memang engkau benar-benar ingin mulia, carilah kehormatan di hadapan Allah, bukan di hadapan manusia. Betapapun orang memuja dan memujimu, tapi suatu ketika hanya dengan masalah sepele pasti engkau akan dijatuhkan. Oleh karenanya, wahai Rumi, dan inilah yang menjadi pesan buat kita semua jemaah rahimakumullah, marilah melalui kesempatan ini kita saling mengingatkan untuk memperjuangkan kehormatan diri kita di hadapan Allah, bukan di hadapan sesama manusia. Begitu juga ketika kita akan menghadapi bulan Ramadan yang sebentar lagi akan kita jelang. Benar-benarlah kita jangan sampai salah fokus. Kita maksimalkan waktu kita untuk mencari kehormatan diri di hadapan Allah agar benar-benar keluar dari Ramadan nantinya menjadi hamba yang mendapatkan predikat al-muttaqin. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita termasuk orang-orang yang benar-benar menjadi mukhlishina lahuddin, orang yang beribadah kepada Allah semata-mata karenanya, bukan hanya pamer, bukan hanya ingin pujian dari sesama manusia. Semoga kita selalu istiqamah di dalam kebaikan dan mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. جعلنا الله وإياكم من الفائزين الآمنين وأدخلنا وإياكم في زمرة عباده المؤمنين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على محمد وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا المصطفى سيدنا ومولانا محمد. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون وأحثكم على طاعته لعلكم ترحمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم:
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ولا تخزنا يوم نبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعظكم ولذكر الله أكبر.